Чӑваш Енри больницӑсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче паян операци тумалли ҫӗнӗ пӳлӗм хута кайрӗ. Федерацин Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Чӑваш Республикинчи паха медицина пулӑшӑвне паракан сиплев учрежденийӗсенчен пӗри. 2009 ҫултанпа 35 пин ҫынна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ вӑл. Вӗсенчен 13 пинӗ хамӑр республикӑра пурӑнакансем. Кунта кӳршӗ регионсенчен ҫеҫ мар, Казахстан, Калининград, Сахалин облаҫӗсенчен, Беларуҫ тӑрӑхӗнчен те сипленме килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче шӑмӑсемпе сыпӑсене сыпӑнтараҫҫӗ. Ку тухтӑрсен ӗҫӗн 70 процентне йышӑнать. Ҫак кӑтартупа Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен виҫӗ регион шутне кӗрет. Паян медицина учрежденийӗнче улттӑмӗш ҫӗнӗ операционнӑй хута кайрӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл икӗ-виҫӗ эрнерен ӗҫлесе каймалла. Ку ӗнтӗ хӑш-пӗр оборудование вырнаҫтарманнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев больницӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн медицина ӗҫченӗсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Михаил Игнатьев тухтӑр ӗҫӗ чи яваплисенчен пӗри. Медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра пани пурнӑҫ пахалӑхне ӳстернине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.